Мис иджы фощӏэ, мис жьури дунейм тета иджыри тет хуэдэ мыкӏэ, абы къыкӏэлъыкӏуэу тыжьыныр, абы къыкӏэлъыкӏуэу мис мы гуп цӏыкӏум насыпыр. Аращи, мис апхуэдэурэ зэӏэпахыурэ ди пшынэ ӏэмэпсымэхэм къеуэ уэрэдыжьэ къэзыӏуэ щӏалэгъуалэр нэхъыбэ мэхъур апхуэдэу. Мыхэр цӏыкӏужьейхэу мы первый классым мокӏэ аштахэу тэ набор тэкӏохэшъ тэшӏэ. Первый классым къэчъэгъагъэх. Цӏыкӏухэр ӏапэхэр сӏыгъхэу мыхэмэ зыгоу ахэкӏына шъуӏуа ахэкӏхэтмэ зыгоу язгъэшӏэн сӏозэ. Мыщ ыцӏэр Къэлэшъэо Тагир, пшӏыкӏуз ыныбжь, Мэшэлахьэу орэд къеӏо, пщынэм къыригъэӏонэу зэрегъашӏэ, пхъэчычэми бэлахьэу къырегъаӏо. Мыщ ыцӏэр Хъукӏон Аминэт, пшӏыкӏущ ыныбжь, орэдыӏо бэлахь, ижъырэ адыгэ орэдхэр къеӏо, жъыу къешӏы. Сыдым къыригъаӏорэ? Шыкӏэпщынэм къыригъэӏонэу зэрегъашӏэ. Мыщ ыцӏэр Гъукӏэлӏ Дианэ, пшӏыкӏутӏу ыныбжь, шыкӏэпщынэм къырегъаӏо, орэд къеӏо. Мыщ ыцӏэр Тебер Бэркъукъу, шыкӏэпщынэм къырегъаӏо, жъыу дэхэ дэдэу къешӏы. Мыщ ыцӏэр Пхэнэ Азэмат, пщынэм къыригъэӏонэу зэрегъашӏэ, жъыу къеӏо, орэди къеӏо. Купэу Насып. Ащ изэхэщэн зигукъэкӏэу Лъэцэрыкъо Даринэ мыщ хэтхэм нэӏуасэ тафешӏы. Адыгэ лъэпкъ орэдхэм якъегъэӏон ыкӏи якъэӏон тегъэпсыхьагъэу искусствэхэмкӏэ республикэм иеджапӏэу Лъэцэрыкъо Кимэ ыцӏэ зыхьырэм джащ фэдэу щызэхащагъ. Ыкӏи кӏэлэегъаджэхэм арэп, ежь еджакӏохэм ягукъэкӏыкӏэ зэхэхьагъэх. Сади къакӏохи сыд цӏэу фэтыустаӏуи, зэ джэнэт тӏуа, зэ осэпс тӏуа, бэ бэ зэблэтхъугъэ. Етӏанэ ежьхэр насыпым тыраубытишъ, джащэу организовать ашӏыгъ кӏэцӏыкӏумэ. Сабийхэр я ӏэпэӏэсэныгъэр къызэрызэӏыкӏыр къэгъагъэм фэдэу къызэӏокӏ, зыр тӏэкӏу нэхъ пасэу, зыр нэхъ гужъуауэ, ауэ мис мы гуп цӏыкӏур, мис а илъэситху, илъэсихым де сабийхэм зыкъагъэлъэгъуа щӏадзэ, зыгуэр къыхэкӏауэ я ӏэбэкӏэ шыкӏэпшынэм къызэреуэр, я ӏэзагъыр, уэрэдхэр къызэраӏуэр, апхуэдэу итӏанэ езыхэм ягу къокӏыр, е дэ тӏэкӏу ягу къыдогъэкӏыр, гуп цӏыкӏуу зэрыгъэхъуауэ хьэщӏэщхэм де къихьэну, я ӏэпэӏэсэныгъэр къагъэлъэгъуэну. Илъэсибл е аныбжьэу купым хэтхэр искусствэхэмкӏэ еджапӏэм къэкӏогъагъэх. Зыхэр ны-тыхэм къащагъэх, лъэпкъ культурэм фэщагъэ хъунхэм пае ашӏогъэшӏэгъонэу ежьхэр фаехэу къэкӏуагъэхэри ахэтых. Ау сыдэу щытми ӏэпэӏэсэныгъэ къызӏэкӏэгъахьи, мыщ фэдэу купэу зэрэугъоинхэм нэсыгъэх. Мары Лъэцэрыкъо Даринэ илъэсий ыныбжьэу шыкӏэпщынэ къегъэӏуакӏэмкӏэ апэрэ лъэбэкъухэр ешӏых. Искусствэхэмкӏэ еджапӏэм зэкӏом ылъакъохэмкӏэ джэхашъом нэсыщтыгъэп. Джы Лъэцэрыкъо лъэкъуацӏэр къыгъэшъыпкъэжьэу мэкъэмэ ӏэмэ-псымэ зэфэшъхьафхэм къарегъаӏо ыкӏи купи ыгъэпсыгъ. Лъэцэрыкъо Кимэ адыгэхэм ядунай щызэлъашӏэ, ипщынэ къегъэӏуакӏэ хьаламэтыгъ. Кимэ изакъоп ыш-ышыпхъухэри адыгэ лъэпкъ мэкъэмэ ӏэмэ-псымэхэм афэӏазэу къырагъаӏощтыгъ. Арышъ, лъым хэлъ, зэрэтшӏэу лъыр бжиблэу мао аӏо. Ыкӏи Лъэцэрыкъо Даринэ ятэу Бислъани пщынэм къырегъаӏо. Ипшъэшъэ нахьыжъи фэдэ лъагъом техьанымкӏэ пэрыохъу фэхъугъэп. Музыкэр зэрэщытыр орэдым угу уфэхыгъэн фае нахь. Сабыеу фэмые еогъэзые еджэщтэп. Кӏэрыплъэу сӏо унэми щилъэгъугъэба, пщынэми къызезгъаӏоу ылъэгъугъ. Пщынэ ӏуи шъхьам ари сыпшъэжьи къезгъэкӏоп, шыкӏэпщынэ нахь къэсэштэ ӏуати, узфэе шъыпкъэ пшӏэн пӏом уфит сӏуагъэ, сэ къыбдесэгъаштэ. Илъэсий ыныбжьэу моджэ къэкӏонэу зэрегъажьэм, къэкӏуагъ илъэсы апэм, етӏанэ тӏэкӏу зэпигъэугъ, етӏанэ ригъэжьэжьи, джащтэу къэкӏонэу хъугъэ. Пэурыхъу сыфэхъугъэп, яти зиӏуап, Сэри ыгу рихьымэ сабыим бгъэкӏон фае сӏуагъэ. Илъэсий сыныбжьэу Тамара Ибрагимовнам еджапӏэм сыкъычӏищыгъагъ. Сыцӏыкӏу дэдэу, даже джыхашъом сынэсыгъап лъакъокӏэ. Шыкӏэпщынэм къесыгъаӏоу, ӏэпэпщынэм зэзгъэшӏагъ, мо бэмышӏэу къезгъэӏонэу. Ыджы флейтэм тӏэкӏу зыфэзгъэзагъэу ащи тӏэкӏу зэсэгъашӏэ. Сыгу рехьы, сыгу илъ Кимэ къыригъэӏуакӏи, ипщынэ иуакӏи. Даринэ зы илъэскӏэ узэӏэбэкӏмэ тӏэкӏу и псэкӏэ тӏэкӏу пэчыжьэ хъуауэ щытати, итӏанэ къэхъуар сщӏэрэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ Лъэцэрыкъуа ар макъамэм, музыкэм пышауэ щытщ, и лъым къыщыуша. Арати къигъэзэжщ абыми жэщи махуи шыкӏэпшынэмкӏэ бзэпситӏри зригъэщӏа, бзэпсиплӏри ӏэпэпшынэмкӏи хъарзынэу зыгуэри къригъэкӏ хъуа, итӏанэ кӏэфий цӏыкӏуми епщу макъамэ цӏыкӏу. Сытми Лъэцэрыкъуэ зэрыщыщыр къигъэщыпкъэжа. Джащ тетэу Даринэ мэкъэмэ ӏэмэ-псымэ зэфэшъхьафхэм къаригъэӏонэу, орэдыжъхэр къыӏонхэу зэригъэшӏагъ ыкӏи мы купри зэхищэнэу ыгу къэкӏыгъ. Ансамблым хэхъуахьыгъэ шъыпкъэу пӏонэу зыхъурэм ашӏэтэр ашӏэгъахэу, заугъоигъахэу сагъэшӏагъ. Ежь къышӏошӏыгъэ зыгорэ Дарин пфэгъэтэрэзытэп, ыужы уимыхь сӏони есӏот шӏошӏи, самыгъэшӏахэу ежьхэмэ зэхахи, тадэжьи къэкӏуагъэх. Тадэжьи къэкӏуагъэх, зытӏуащэ репетициехэр щашӏыгъэх, зэхэсыгъэх, ежьэу сипшъашъэхи адрэхэр кӏэрыплъызэ. Адыгэ лъэпкъ мэкъэмэ ӏэмэ-псымэхэм къырагъэӏонэу купэу Насыпым хэтхэ Гъукӏэ Замудин егъасэх, орэд къэӏуакӏэ Чэсэбый Тамарэ арегъашӏэ ыкӏи лъэныкъуитӏумкӏи яшӏэныгъэхэр зызэхахьэхэкӏэ ежь кӏэлэцӏыкӏухэми сэнаущыгъэ ахэлъ зыхъукӏэ фэдэ кӏэух фэхъу. Мис апхуэдэурэ зэӏэпахыурэ ди пшынэ ӏэмэпсымэхэм къеуэ уэрэдыжьыр къэзыӏуэ щӏалэгъуалэр нэхъыбэ мэхъур апхуэдэу. Тлъагъур, тлъагъур нэхъыбэ мэхъур. Аращи, марикӏ хэт, мис зэрыпщӏэщи, дэ ди еджапӏэм къыщӏэкӏар хэт ӏэшадым щолажьэ, хэт езы Тыркумкӏэ хэт гуп цӏыкӏу зэхишау апхуэдэурэ, апхуэдэурэ къагъэдахэу, къагъэбауэ ди щӏэныгъэлэжьым зыхуахьэсыжа уэрэдыжьхэр, макъамэхэр ди гъащӏэм щыщ ящӏыжыр. Кӏэлэцӏыкӏумэ ащ ашӏоӏофэу, ашӏогъэшӏэгъонэу адыгэ орэдыжъэу тянэжъ тятэжъмэ къаӏотыгъэхэр къаӏожьы зыхъукӏэ ар гъэшӏэгъонба, дэхагъэба джи. Джащ фэдэ къабз адыгэбзэ хабзэ дахэ ахэлъ мэхъу джа кӏэлэцӏыкӏумэ. Итӏанэ адыгабзэкӏэ сэлам къытахы къызычӏахьэкӏэ уимафэ шӏу аӏо. Итӏанэ хъяркӏэ аӏоу чӏэкӏыжьхэ зыхъукӏэ ошӏа тащэгушӏукӏы. Тиадыгабзэ ярби сэӏо къэтэӏэтыжьмэ сыдэу дэгъу дэда. Моущтэу орэди къаӏоу, тыбзи ашӏэ зыхъукӏэ дэгъуба тэӏошъ тащэгушӏукӏы. Джы купэу Насып мэкъуогъум ищым къуаджэу Псэйтыку кӏощт. Лъэцэрыкъохэр зыщыщ чылэм Даринэ ихьакӏэщ щызэхащэщт, ижъырэ адыгэ мэкъамэхэр агъэӏущтых. Ансамблэу ыугъоигъэр игъусэу пшъэшъэжъыер апэрэу фэдэ утыгу ихьащт. Чылэмкӏэ чылэхэм афэдэу хьэщӏэщ пшынэ ӏэмэпс шыкӏэпшынэхэр утыку иту е къамылыр утыку иту афэдэу щытэп. Ди жагъуэ зэрыхъунщи. Аращи, мы дыздэкӏуэм согугъэ сэ абыхэм ялъагъумэ зыгуэри къигъэушын, зыгуэрми ди еджапӏэм мыхуэдэ гуэр щытщӏын, мыхуэдэ зыхэтшэн яӏуэмэ, абы щыгъуэ дэ зыхуэдгъэувэжар минкӏэ къыддэхъуауэ слъытэщт. Искусствэхэмкӏэ еджэпӏэ закъокӏэ кӏэлэцӏыкӏухэр фэдэ лъэгапӏэм нэсыщтхэп, аӏо егъэджакӏохэм. Ны-тыхэри мыщкӏэ ӏэпыӏэгъу хъунхэ фай. Джащ фэдэу лъэныкъуитӏури зэдеӏэжьмэ адыгабзэр агъэбзэрабзэу, лъэпкъ мэкъамэхэри къырагъэпшӏыкӏутӏукӏэу сабыйхэр къэтэджых. Тхьамафэм зы сыхьат закъу адыгабзэу тиӏэ. А зы адыгабзэм апэ ӏыгъэу кӏэлэцӏыкӏоу къычӏещэшъ, янэмэ къычӏащэшъ, нахьыбэм. Адыгабзэ къежъугъашӏэми еӏошъ мэкӏожьы. Адыгабзэ къежъугъашӏэ ыӏоджэ зы сыхьат закъом тэ сыд ядгъэшӏэн, ежьхэр къыддеӏэн фае, янэ-ятэхэр, янэжъ-ятэжъхи, зэкӏэхэр къыддеӏэу зэкӏэ тызызэдеӏэжькӏэ, адыгабзи тыбзи къэтӏэтыжьи, тыбзи дэгъоу ашӏэ хъут. Мы ансамблэу Насыпым хэтхэр ащкӏэ щысэтехыпӏэх. Мары Къэлэшъэо Тӏахьир иныдэлъфыбзэкӏэ мэгущыӏэ, ижъырэ адыгэ орэдхэр езыгъэшӏэрэ икӏэлэегъаджи къыщэтхъу. Адыгэ орэдыжъхэр икӏас, етӏанэ зэригъэшӏэнхэ зыхъукӏэ мэкӏожьышъ, янэжъ къыдеӏэ. Джы янэжъи тхьаегъэпсэу есӏомэ шӏоигъу, къэбэртэябзэкӏи, мыдрэ литературнабзэкӏи къырегъашӏэшъ, орэдхэр дэгъоу къырегъаӏох. Мыкӏи школми зыщесэгъашӏэ сыгъэвахэ, икӏи унэми сыкъэкӏожьми седжэжьы. Нанэ къысфеджэзэрэ загъорэ къэбэртэябзэмэ нанэ къысфеджэзэрэ джащэу тӏэкӏу-тӏэкӏурэ зэсэгъашӏэ. Мары Теберд Биркук. Ятэ Тыркуем къикӏыжьыгъ, янэ Югославием хэкум щэӏукӏэхи унагъо зэдэшӏагъ. Биркук Мыекъуапэ къыщыхъугъ ыкӏи атэжъ чӏыгум лъапсэр щигъэпытэу лъэпкъ искусствэм зыфегъасэ. Адыгэ шъэожъыер ӏэпэӏэсэ дыдэ. Мо тӏэкӏунитӏэ ӏоф дэпщӏэмэ, ӏэджи къахэкӏыфыну мес, дзюдоисту, самбисту диӏэ зыхуэдизыр. Афэдэ къабзэ, шыкӏэпшынэри афэдэу зиубгъун фай, орэдыжъым зиубгъун фай. Ар дэ ди лъэпкъым и псэ, дэ ди лъэпкъым, ди лъэпкъым и дахагъэу ди нэхъыжьхэм къагъэнара.